Te ni'n dechrau yn y gegin gyda Shane. Siwr wyt ti, Shane? Iawn, diolch. Gret. A cyrsiau cyntaf na'r sydd ati ar y fwydlen heddi. Cyrsiau cyntaf sydd ddim yn mynd i dorri'r banc. Maen nhw'n cael i wneud hei wario ffortiwn, ie? Ie, so chep iawn, syml iawn i wneud, a gloi. So. Gret. Chawb yn ennill felly. So, dwi'n wneud chicken terrine heddi, gyda leeks a cranberries. Ti'n be, ti'n clywed y gair Terrine a ti'n meddwl bod e'n rhywbeth ffansi wyt ti? Ond ti'n mynd i brofi. Beth di Terrine i ddechrau fi? Hwna, basically. Oce, just Sharp, mae'n fyna. Mor syml hynny. Na gyd iddo. Mae'n bod gair posh am rhywbeth. Ie, so ti'n mynd i brofi bod e fel ti'n gweud. Ddim yn rwydd iawn a ddim yn rhyw ordryd i wneud, felly le ti'n dechrau? I ddechrau, mae coesau Cyw Iâr da fi, so bach o phupur. Os dim eisiau cael halen y phupur mor mae'n ffwr o hwn. Halen, mae'r hwn yn bwysig iawn, just i cael halen y phupur trwy Terrine i gyd, so bydd y cig yn signo lan. A dim ond coesau bydde ti'n defnyddio, neu beth am y thighs a beth hefyd? Paid iwso breast, just achos y fraster sydd yn coesau. So coesau? Angen y braster? Ie, eisiau braster. Oce. A wedyn leeks, so pan dwym, bach o olew, a leeks just wedi sleisio lan. Os gallwch chi... Droi y cennin, wrth gwrs ne. Please. A wedyn mae Cyw Iâr da fi'n barod. So tua 25 munud 180. Mor syml hynny. A ni jyst mynd i tynnu bant y cig. Mae'r crôn yn iawn. A di popeth i mewn y blaw yr asgwrn i bod pwrpas? Popeth. A na darnau chepa fyd yn dy fe pan mae'n dod i Cyw Iâr, So tua 70 cenog. A hefyd i lot fwy a blasus, dydi? Ie. Oherwydd y braster yna. Braster yn bwysig. A bydd e'n cadw'r Terrine jyst i seto yn y fridge dros nos. Felly hwnna di'r braster a di'r jelly ti fod yn efo bron iawn? Ie, so'r gelatine sydd yn Ie. dod mas o'r asgwrn. Byddwch chi ddim yn cael hwnna os just breast sydd â chi. Oce. Cofyn ni'n ifanc, pan ni'n gweld pethau jelly, mae'n tylan, ni'n dweud, o, beth i hwnna, ni'n ddim yn sicr o'n wedyn. Na, ni'n ti'n gwybod beth yw e, dy fe? Mae'n... Chi dwylo? Ond iawn, yn wedi fan plant, maen nhw'n dewis be maen nhw'n bita, wrth edrych yn ymwneud, fe? Wel, dyna di gwir. Cyw Iâr fyna, sut mae'r leeks yn dod. O, maen nhw'n dod yn dda. Dachr browno, falle. So ie, just chwysu nhw lawr, dim eisiau lot o lliw. Right. Just chwysu nhw lawr. Mae fyna, a wedyn mae cranberries da fi. So cranberries sych sydd da fi. Lovely. Gallwch chi iwso cranberry sauce sy'n dod mewn jar. So, rhain o fyna. A bydd hwnna yn signo lan gyd o'r fraster a'r olew o'r leeks hefyd. A fi siŵr bod lot o'n gwylwyr ni'n mynd i fod yn prynu saws cranberry nawr dros yr wythnosau nesaf. Chi'n gweld ar offer neu rhywbeth yn yr archfarchnad, yna fe, stoc clan. Just mixo fel lan. Paid torri lawr y Cyw Iâr gormod. A wedyn, yn y Terrine, mae bach o cling film. A wedyn, just yn y Terrine fel la. Pan bo'r cling film yna ta, jyst i helpu dal i siap o? Helpu dod mas, basically. Okay. So, os bydd ddim cling film, bydd yn cael yn stuck. So, mae'n fyna, pwysio fel lawr. A wedyn, just rhoi'r cling film dros y top. A wedyn, rho pwys neu rhywbeth arno fe yn y fridge dros nos. Fel enghraifft beth nawr? O ffan rhywbeth ia, neu ddim gwybod, beth gael ddefnyddio. Unrhyw neu tin pobi. Tin pobi, oce. Mewn na. Gallwch chi, os dim Terrine da chi gytre, gallwch chi iwso tin pobi hefyd. Ie, mae'n siap cacen, sy'n ni'n dychmygu os chi'n joio pobi gytre, felly bod chi sgwarin bach. A reita, i gweini gyda'r Terrine, bach o chutney. So, dwi wedi prynu chutney afal yn barod. So, eitha chep o'r siop. Prynwch jar, mae'n hawdd i agor. A wedyn jyst ychwanegu beth chi eisiau iddo fe. So, mae bach o pear yn fan hyn. Na chdi wedi gwneud y chutneys ni barod, mae'r prawn da ryw wythnos yn ôl ydi. O, ie, do. Bythefnos yn ôl lle mae'r amser sy'n eisiau creu chutneys ei hunan. Ie, maen nhw'n cymryd amser hir, ie. Gadw meddfedig ati. Bach o pear yn. Lle sy'n rhywun gadael hwn yn hwyrach ymlaen yn cyndolig, felly prynwch... Prynu yw'r opsiwn, falle, falle. Bach o pear mewn na. O wedyn ti'n lle chwnegu dy saws yr blas dinan iddo fe wedyn? Unrhyw beth ymlaen. A bach o grapes hefyd. O, neis. Bach coch. Neu gwyrdd, os chi moyn. Ie. So, mae hwnna'n barod. Iwso hwnna. A mae hwn yn rhywbeth lle ti'n neud o flaen llaw dy Shane, ynddo fe? Ie, so prynu popeth o'r siop. Neud 2-3 diwrnod cyn ni, a wedyn cadw yn yr oergell. So, mae chutney yn barod. A'i gwenu lan nawr, a mae Terrine yn barod da fi. Perffaith. Felly mae'r Terrine jyst i... O, waw. Mae'r Terrine jyst i bod yn yr oergell dros nos. Ie, jyst yn yr oergell. A wedyn, cyn gwenu, jyst gadael e mas am tua hanner awr, jyst i dod lan i tymheredd y stafell.
I fi nawr, mae hwnna'n edrych yn ffansi iawn, ynddo e? Mae, yndi. Ynddo e? A ti newydd brofi, yn amlwg fan hyn, i chi wedi gweld y cynwysion ar y sgrin. Mor syml. Mor syml. Yr un beth ydy, paratoi chyri bach fe'n llaw, de. Bod chi'n dod yn noson cynt. A chysylltu a prawn da i gael yr yseit. A chi'n neud na fel arfer bob prawn di llun a prawn di Gwener. Ni'n mynd ôl yn dysgu, mae'r ebys yn dyfew. Neu hwn ydy'r beit fancy fi, y ffordd sy'n gweini fo, efo'r bwrdd bach ffren. Ie, hwnna yw e. Bach o chutney, a wedyn mae hefyd da fi baguette bach. So, gallu cael part baked baguettes yn y siop. O, ydy. Cwcio am ryw beth, 5 munud ffordd na 10 munud, a job done. A bydd rhain yn aros am amser hir, cadw yn amser hir yn eich cwpwr chi. Ie, mae'n sy'n Terrine para ar ôl baratoi fo. Mae'n sy'n fydd y Terrine hun i para yn yr o'r. Ti'n gweld yn bert? Ie. Chri gael o, dyn ni'n cael blas bach. Amser i gael blas, cer amdani o Wan Gwynedd. Mae'n Terrine hun. A dyn ni'n cael darn o llanas, dyn ni'n gwybod sy'n hyn. Diolch. Gei di siarad ar yn rhannu nawr te, achos mae'n amlwg fel o'n i'n sôn mae'n edrych yn ffansi, ond mae'n newydd brofi bod e'n rhad iawn i wneud hefyd, sydd yn gret amser enw flwyddyn. Bach o chutney hefyd. Mi fyddai'n blasu yn y man hefyd, mae'n un bwysig i weid. Neis? Hyfryd, diolch o galon Shane hyd yn oed, a mwy o syniadau yn rhan ola'r raglen.